Kali welcome sāluishitdalei. Voter ID card kala electoral card hi kathāda online eina apply sāra khala kaji yangsa. Documents required. Firstly, Aadhaar card hi ID proof sāda sangra. Aadhaar card chi self attested sāmilu. Address proof hi Aadhaar card la sangpai, bank passbook la sangpai. Birth proof hina nawui date of birth chi sangmilu. Date of birth makhaleibingva class 10 wui mark sheet chieina sāpaira. Passport photo akha zangra. Nextly, family akhawui EPIC number kala awui aming hi zangra. Nextly, document size hina maximum 1 MB hi upload sāra. Step by step yangvāsa. Google li NDSP da search sāmilu. Chili Voter Service Portal da leilei, chi click sāmilu. Chi click sāhaiakha firstly phone number chi type sāmilu. Nextly captcha chi type sāsangmilu. Chili OTP send sālu. OTP chi send sāhaiakha chili nawui register mobile number chili OTP 6 digit number rāzangra. Kha chili New Registration Form General Electoral da zanglei. Chi Form 6 chili click sāmilu. Chi click sāhaiakha state chi choose sāmihaolu. Nextly district, district hi nawui district athishurda choose sāmilu. Select AC hila khani rāshoklei, Chingai or Ukhrul da. Nawui constituency athishurda choose sāmilu. Chili nawui aming kala surname chi type sāsangmihaolu. Nextly nawui photo upload sāmihaolu. Nextly relative wui aming kapisangmihaolu. Avāwui, chikha avāwui aming kapisangmilu, mother chikha mother wui kapisangmilu. Next sangmihaolu. Mobile number chi, nana mobile number leiakha mobile number chi sangmihaolu. Aadhaar number kapisangmihaolu. Next sangmihaolu. Male or female chi sāmihaolu. Nextly nawui date of birth sangmihaolu. Documents required, date of birth chikha birth certificate chi sangmihaolu. Next, present ordinary residence, full address hi fill up sāmihaolu. House number leiakha house number sangmilu, house number maleiakha NA sangmihaolu. Street chi sangmihaolu. Town-wui aming leiakha town-wui aming sangmihaolu. Nextly address, village wui aming sangmihaolu, post office sangmihaolu. Nextly pin code, tehsil hi Ukhrul sangmihaolu, tehsil hi ngatei ngaroka. Ithum Ukhrul va Ukhrul sangmilu, chi Ukhrul sangmihaolu. Documents hina address proof wui vang. Next sangmihaolu. Family members, name of family members hili sangmihaolu. Relation, awui EPIC number sangmihaolu. Next nammihaolu. Declaration, village or town chi sangmihaolu. State chi sāmihaolu. District chi sāmihaolu. Place chi kapisangmihaolu. Send OTP sāhaolu. OTP chi kapisangmihailaga submit sāmihaolu. Download acknowledgement li nammihaolu. Khui sāmihaolu. Online apply kasā atamli phap makatā leiakha comment sāmilu. Kala contact sāmipaira. Ningshilāka.